Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Lembaga Swadaya Masyarakat Forum Peduli Bangsa wan Negara, Ikatan Putra Putri Indonesia wan Pemuda Islam Kalimantan Selatan menyampaikan aspirasi di halaman Balai Kota Banjarmasin baisukan Kamis 23 Januari 2025 terkait adanya dugaan markup anggaran pengadaan peralatan kesehatan di RSUD Sultan Suriansyah Banjarmasin nang dianggap kada sesuai dengan ketentuan. Lembaga Swadaya Masyarakat Forum Peduli Bangsa wan Negara, Ikatan Putra Putri Indonesia wan Pemuda Islam Kalimantan Selatan menyampaikan aspirasi di halaman Balai Kota Banjarmasin, Jalan RM Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 23 Januari 2025. Salah satu aspirasi yang disampaikan adalah terkait adanya dugaan markup anggaran pengadaan peralatan kesehatan di RSUD Sultan Suriansyah Banjarmasin nang dianggap kada sesuai dengan ketentuan. Serta pada lantai 6 gedung pelayanan terpadu dipergunakan gasan area fitness wan coffee shop. Ketua Forpeban Kalimantan Selatan, Din Jaya, wayah takuni Prima TV, memadahakan kedatangannya untuk menyampaikan sejumlah aspirasi kepada jajaran pemerintah kota, di antaranya terkait adanya dugaan markup anggaran pengadaan peralatan kesehatan di RSUD Sultan Suriansyah Banjarmasin, serta dugaan penyalahgunaan lantai 6 gedung pelayanan terpadu nang dipergunakan gasan area fitness wan coffee shop. Ya, izin Pak Din, mungkin terkait aspirasi yang disampaikan hari ini apa aja mungkin terhadap Pemkot Banjarmasin? Jadi kita hadir di kantor Wali Kota Banjarmasin dalam rangka menyampaikan aspirasi berkenaan adanya dugaan banyaknya masalah-masalah KKN yang terjadi di Rumah Sakit Sultan Suriansyah. Ini sangat memprihatinkan kita sabarataan. Oleh karena itu, kami berharap kepada Bapak Wakil Wali Kota yang mewakili Bapak Wali Kota bisa menindaklanjuti apa yang kami sampaikan ini. Kalau benar yang kami sampaikan ini, kita berharap ada tindakan tegas dari pihak pimpinan Kota Banjarmasin terhadap bawahan-bawahan mereka yang kami duga melakukan banyak sekali KKN di Rumah Sakit Sultan Suriansyah. Apa sih, Pak, pelanggarannya mungkin, Pak? Banyak adanya markup masalah penyediaan alat kesehatan, komputer, kemudian perbaikan-perbaikan gedung, dan kemudian ada juga alat yang tidak berfungsi yang nilainya lebih daripada 6 miliar. Satu tahun sudah cuma berada di satu ruangan aja. Jadi ada apa ini? Hal yang sangat merugikan kita, duit kita dibuat mubazir untuk kepentingan mereka-mereka itu. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur memadahakan aspirasi nang disampaikan gabungan lembaga swadaya masyarakat ini akan segera ditindaklanjuti. Jika terbukti, pemerintah kota kada segan untuk memberikan tindakan sesuai dengan aturan nang berlaku. Saya ucapkan terima kasih atas kerjasamanya, sehingga dari apa yang disampaikan mereka betul-betul mudah-mudahan jadi aspirasi kita untuk melakukan tindakan baik melalui prosedur yang telah ditetapkan. Khususnya mereka nanti akan tindak itu inspektorat, ya kan, dan juga dari pihak kejaksaan kalau memang itu betul-betul adanya sesuai dengan apa yang diinformasikan pihak pendemo tadi. Ini akan langsung dilakukan pengecekan rapat kah atau apa? Ya, nanti kan masing-masing kan nanti kan kita laporkan ke pihak yang terkait. Jadi terutama Pak Inspektorat, inspektor yang melakukan tindakan kan. Terutama terkait kasus perselingkuhan tadi, Pak. Sama, itu semua kan dilakukan oleh inspektorat semua nanti. Ada masing-masing bagiannya kan. Oh, ini bagian peningkatan apa, masalah karyawan, jadi masalah penyimpangan anggaran. Nah, itu yang akan ditindaklanjuti nanti.